Ladies and gentlemen, it's your boy Jado Uhuru again and again. Unamusi nje kubaha iyindi nkuru nziza. Remember last time nababwiye ko Karebe na Yusufu Nyenge bagiye kugura ekipe ya Interstar ariko ntibyaba bigikunda. Rero umunsi nkuru nziza ni Karebe hamwe na Yusufu Nyenge uno munsi basinya amasezerano yo kugura umugwi wa Royal Vision mugabo aho ibintu byagiye guhinduka aho uwo mugwi ugiye kwitwa Vision FC canke Vision Football Club. No mugwi benshi cyane abanyagisagara ca Bujumbura umugwi bagiye kuba bakurikirana cyane. Ikibazo canje ngiye kubaza ni abantu biteguye kuza mwino club kuyifana nkanje. Nkene mwandike muri commentare cyangwa cyura muri comment mwandike register abantu bifuza kuba abafana bino club. Ni club izoba igezweho cyane kandi numva umenga ko ni club izoba ihagaze neza twisunze urugero ino misore ibiri igeze ko urugero rwiza cyane gose aho championnat y'u Burundi igiye guhindura isura. Jewe nabivuze ndabisubiramwo abahungu bazi struggle abakinyi bacamwo kenshi. Rero twizere ko baje kuhindura ico bita payment, guhemba abakinyi baje kubahemba neza, baje gukuza ico bita impano zinyegeje mu gihugu cy'u Burundi. N'abakinyi vraiment kushika no munsi wa start nziza kandi n'abakinyi bafisa agahera. Twizere ko umugwi wa Vision Football Club umugwi uje gutanga karoro ku yindi migwi iri mu gihugu cy'u Burundi na cyane ko bigaragara ko imigwi myimwe mu gihugu ntirekura abakinyi bahembwe n'ikiza ariko twizeye ko aba bahungu babiri baje guhemba abakinyi neza ku buryo n'abakinyi bahora baja hirya no hino bagiye kurondera imigwi ibahemba neza. Si bibi ni vyiza navyo ariko twizera ko nabazo bakinira lokalema mu gihugu cy'u Burundi bazo bahembwa agashahara keza cyane rwose. Ni Vision FC umugwi mubona na logo yayo shasha, logo mubona ko hariko inimero 22 Karebe asanzwe yambara ni nimero 55 Yusufu Nyanga asanzwe yambara. Ni logo nziza cyane gose aho nifuza ko tugiye kubona amajezi y'abakinyi tutazosubira kubona ko izina ry'umugwi gusa turabona ko n'amazina y'abakinyi bizaba bisa neza cyane gose. Murakoze cyane. Numugwi ugiye kwandika amateka nuko nayivuze mu ntango abumva ko bagiye gufana no mugwi ndabone muri commentaire. Thank you so much. Ntimwibagire gukora subscribe na